Mejuah-juah man banta kita kerina, perpulungen GBKP Kabanjahe Kota, bage pe kekelengen kami si bas paksa enda banci radu ras kita ngikuti perpulungen jabu-jabu secara live streaming. Mari dage sibenaken perpulungen jabu-jabunta, alu ras kita lebe rende i bas paksa enda, arah kitab ende-endenta nomor 305. 305, bagin si pemena saja, siendeken kari dua kali. Sibenaken. Ras kita ertoto, ertoto kita. O Dibata, Bapa kami si ringan i bas kemulian Surga, Dibata si dem perkeleng ras perkuah ate, enggo banci radu ras kami ngelakoken perpulungen jabu-jabu berngi enda, o Tuhan. Dem pengarapen kami Kam erkuasa, memimpin kami pemena seh pendungi kami ngelakoken perpulungen enda, malem ate kami ngasup kami mpehegaken Kam. Endam kami Bapa ertoto ersembah bandu, i bas gelar Tuhan Jesus Kristus kami enggo ertoto. Amin. Bahan perpulungen jabu-jabunta ibuat i bas kitab Matius 8 ayat 23 seh 27. Matius 8 ayat 23 seh 27, bagenda katana, Ipejeneng Jesus angin si meter. Jenari idatasi Jesus perahu, ajar-ajarNa pe ikut ras Ia. Asum erlayar, rempet rembus angin meter, seh maka galumbang pe nderpa perahu e. Tapi tunduh Jesus paksa si e. E maka iingeti ajar-ajarNa Ia nina, "O Tuan, sampati min, enggo cilaka kita." Tapi nina Jesus man ajar-ajarNa e, "Engkai maka kam mbiar? Kurang kal tuhu kinitekenndu." Jenari keke Jesus, isergangiNa angin meter ras galumbang ndai, e maka enggo seh kal tenangna. Mamang ate ajar-ajar e kerina nina, "Kalak si kuga kin nge enda ndia? Angin ras galumbang pe ngikutken katana." Seh i jenda. Alu tema man banta, ipeteneng Jesus angin si meter. Ipeteneng Jesus angin si meter. Senina ras turang kekelengen Tuhan, rusur si dat istilah ntah pe pepatah, La lit danau ntah laut la bergelumbang. La lit danau ntah laut la lit badaina. Berarti arah si e, setenang-tenangna sada laut ntah pe danau, tapi sada waktu pasti reh galumbangna. E maka adi gundari ka si identikken ras kegeluhenta manusia, kuga pa pe senangna, kuga pa pe riahna siakap nggeluh i doni enda, pasti lit masalahna. Uga kal pe berhasilna manusia, pasti lit pergumulenna. Ku ja kita nulih, me bage saja. Kekelengen Tuhan, rikutken bahanta i bas paksa enda kerna situasi bencana alam. Bencana alam enda banci terjadi katawari paksa pe. Bencana alam enda banci saja terjadi erkiteken alam situasi nge si erbahanca. Gunung meletus umpamana. Ah, la terban-ban. Terjadi erupsi, la terban-ban. Terjadi tsunami, la terban-ban. La terban-ban situasi si bage rupa. Tapi lit sada masalah si erbahanca terjadi bencana alam. Erkiteken keserakahenta, terjadi banjir bandang, tanah longsor. Cuba siperiksa, kai kapndu penyebabna? Labo Dibata si erbahanca si e terjadi, keserakahen manusia, menebang pohon secara liar, itekteki kerina kayu-kayu si galang, si aturna kin e menjadi kekuatan i bas tanah, gelah ola terjadi longsor, erupsi. E maka siban terjadi pemotongen kayu-kayu secara illegal logging. Deba ka tertutung ka hutan-hutan, gunung-gunung, perbukiten-perbukiten. Harus ikataken i je, labo erkiteken terjadi begitu saja. Tapi erkiteken manusia si berulah, berulah. E maka reh banjir, reh banjir, reh longsor, terjadi situasi si erbahanca melala kerugian, bahkan pe banci kerugian nyawa. Melala kalak mate erkiteken situasi bencana ndai. Senina ras turang, i bas paksa enda teridah bencana erkiteken situasi alam. Alam ntah pe gelumbang i tengah dano. Pustaka Si Badia nurikenca Yesus berkat ras ajar-ajarNa. Datasina perahu, tentuna paksa jaman si e perahuna kitik denga, langa modern bagi jaman si genduari enda. Datasina perahu i Dano Galilea. E maka i bas paksa si ndai rempet reh me angin si meter nderpa perahu ndai. Iderpana perahu ndai, e maka kedungenna gelumbang si mesangat ndai, gelumbang si galang ndai, erbahanca perahu e menam karam, menam tenggelam. Sementara Jesus erkiteken enggo latih kapna pelayanen, i bas paksa si ndai seharian penuh tertunduh Ia. Nina i bas kitab Markus, maka nina i je, Yesus tertunduh, Yesus tertunduh, nina. Bage nina i bas kitab Markus, ma bage. Mbiar kal ajar-ajar, mbiar kal ajar-ajar. Engkai kapndu ia mbiar, adi je nge Yesus? Adi ras Jesus nge ia. Ternyata kekelengen Tuhan, penandaina kerna Tuhan e langa jelas, langa jelas. Sebab pemanggilenna pe Yesus e me kap Tuan. Tuan. Kataken ajar-ajar ndai man Yesus, "O Tuan, sampati min enggo cilaka kita." Berarti bas paksa ndai seri kapna ia ras Jesus. Sama-sama manusia si sempurna, sama-sama seperti Yesus itu tidak ada keilahiannya. La lit ia sebagai Dibata bage, langa penandaina sebagai Dibata. E maka iragukenna kal paksa si ndai tupung reh galumbang. E maka nina man Yesus, "O Tuan," labo Tuhan. Labo "O Rabbi," tapi na "O Tuan," sampati min enggo cilaka kita. Yesus bangkit, Yesus keke, e maka nina man ajar-ajarNa, "Engkai kam mbiar? Engkai kam mbiar? Kurang kal tuhu kinitekenndu." Ternyata arah si e Yesus enggo menegor ajar-ajar ndai, "Kurang kal kinitekenndu, tupung situasi angin meter, tupung situasi i bas paksa ndai galumbang galang, labo ia mempercayakan hidupna sepenuhnya kepada Tuhan, menyerahkan masalahna kepada Tuhan, dikune lit galumbang si paksa galang ndai, tapi justru i bas paksa si e, sampati min enggo cilaka kita." Masih syukur kekelengen Tuhan, lit katakenna jenda sampati, berarti ras min nggayungi lau ndai, kai banci ban bantuan, guna banci menanggulangi i bas situasi banjir e. Tapi dungna kaina Yesus bas paksa si ndai. Keke Yesus, nina i bas kitab Markus 4 ayat 39, keke Yesus isergangina lau ras angin ndai nina, "Sinik!" Jenari nina man lau ndai, "Jenanglah!" E maka minter angin ndai ngadi, janah lau ndai pe enggo jenang kal. Cukup Tuhan mengatakan, "Sinik, jenang." La perlu ia mengkayuh perahu. La perlu ia ngambeki lau ndarat, la perlu. Cukup ngataken, "Sinik," dan jenang. Ras rempet kerinana enggo jenang. Angin ndai pe enggo jenang, galumbang ndai pe enggo sinik, ras kemudian maka nina ajar-ajar i je jadi kemamangen. Kalak si kuga kin nge enda ndia, angin ras galumbang pe ngikutken katana, teridah kekelengen Tuhan. Ajar-ajar e lenga tandaina Yesus sepenuhna. E maka penyerahen hidupna pe lenga secara totalitas. Tupung lit kenca galumbang kegeluhen si sangat berat ndai, lenga ia memanggil Yesus sebagai Mesias, lenga lebuhna Yesus sebagai pemimpinna, sebagai guruna, tapi hanya menganggap sebagai sekalak tuanna. Kekelengen Tuhan, Yesus ngasup mpeteneng galumbang. Yesus ngasup menyelesaiken kebiaren nandangi manusia. Yesus mpeteneng angin si meter, gelumbang si galang ndai. Alu e icidahken man banta betapa besarnya kuasa Tuhan nandangi kegeluhenta. Dikune pe reh situasi-situasi si berat, dikune kenca reh situasi-situasi si galang, galangen beliden lebih berkuasa otoritas Tuhan asangken galumbang ras angin si meter si nderpa kegeluhenta. Tuhu kekelengen Tuhan, arah si enda ibabai man banta, maka na pasti nge reh galumbang-galumbang i bas alam enda. Terjadi me bencana-bencana i bas alam enda. Dikune reh kenca bencana alam, dikune reh kenca sesuatu terjadi i bas alam enda, kuja kita erpenulih, kuja kita menyerahken kegeluhenta, mereken kebiarenta e, kuja kita. Aku pernah kuingat, tupung paksa terjadi tsunami di Aceh. Paksa sendai terjadi tsunami di Aceh. E maka kerina kalak enggo mbiar erkiteken situasi mugur-ugur rempet siakap doni enda. Kebetulan pula aku kuingat nonton televisi, filmna memang paksa sendai situasi kerna gunung meletus. E maka kuakap tentang paksa sendai cerita tentang TV, tapi kemudian kerna bergoyang-goyang enggo kursi inganku medem, e maka dungna bangkit aku, keke aku. Keke aku. Kutalangi pintu, kulebuh na ras anak-anak, "Ayo kita keluar." E maka seh darat, ban lebe-lebe rumahta paksa sendai asrama tentera, e maka kuidah ibu ah ndai, kanting-kantingna sada dompet, kanting-kantingna dompet. "Bu, kai babanndu ena, kai babanndu ena?" ningku man ibu ah ndai. E maka kaina, "Anak saya, Bu Pendeta, anak saya." "Tidak, Ibu bawa itu dompet," ningku, "dompet bawandu." E maka merawa dilakina man bana, "Dasar lo, cari uang saja dalam pikiran. Dompet dibawa, anak masih di dalam kamar," nina. I bas situasi kita kepeken ngenanami bencana e, panik kita. Banci lanai sieteh kai si man baban, banci lanai sieteh. E makana labo saja kepeken tetangga kami, tapi melala kalak bercerita, deba babana bantal akapna anakna. Deba kiam kujah kiam kuje la tehna turi-turinna. Situasi yang sangat panik seri ras ajar-ajar ndai. Bahkan lit ka kalak erlebuh-lebuh. Tehndu gua nina erlebuh. Labo nge lebuh Yesus bagi ajar-ajar enda, dekam percaya denga man Yesus. Tapi lit ka lebuh, "Emat nini, emat nini," nina. Lanai menyerahkan hidupna kepada Tuhan, padahal ia anak Tuhan Yesus. Padahal ia kalak Kristen. Padahal ia kalak Kristen. Senina ras turang, dikune situasi reh bencana alam, si pasti katawari paksa pe banci ia reh tanpa kita undang, tanpa sieteh kapan terjadi. Bagaimana cara kita supaya kita bisa tenang? Kuja kita ernalem maka banci kita megegeh? Erlebuhlah man Yesus. Erlebuhlah man Yesus tupung kita ngenanami kiniseran, tupung paksa reh perbeben bencana alam. Man Yesus kita erlebuh, sebab Ia ngasup engkawali kita. Ia ngasup njagai kita. Ia ngasup memelihara kita alu carana si sangat luar biasa. Tuhan ngasup njagai kita. E maka tetaplah ninta, "O Tuhan, katawari paksa pe lit Kam bas pusuhku e." Bagi nina i bas kitab Roma, maka nina, "Adi babahndu ngaku Yesus Tuhan kap, dingen pusuhndu erpengue, terkelin kam." Bas babahta lit rusur, bas babahta e erpengaku Yesus Tuhan, Yesus Juru Selamat, Ia penampat, Ia benteng, kekuatan kegeluhenta. Pusuhta pe ikut erpengue, labo terjeng babah saja, tapi pusuh pe erpengue, la lit Dibata i bas doni enda si ngasup ngaturkenca selain Yesus Kristus. E maka kita terkelin. Menang kita, bebas kita i bas situasi bencana-bencana si terjadi. Dikune pe lit mara man banta, megegeh kita ngalokenca, sebab sieteh maka kai pe terjadi, kuasa Tuhan melebihi kemampunta guna ngaturkenca ras ngukurken kegeluhenta. Kekelengen Tuhan, i bas paksa genduari enda, terjadi ka bencana. Gia sekali pe bencana enda labo bencana alam, tapi bencana non alam, e me kap situasi kerna corona. Pinakit virus corona pandemi 19 enda, e sada pinakit si sangat mengganggu kita, mengganggu dalam segala segi, subuk segi ekonomita, pendidikan, agama, budaya, kesehatan. Melala kal kita terganggu erkiteken bencana non alam enda. I bas situasi si e, kekelengen Tuhan, perlu kita berhikmat. Kuga kita mampu mengatasisa? Pinakit enda langa sieteh ndigan ngadina. Jem kita perlu berhikmat, ngaloken si bage rupa, perlu kita patuh. Patuh kita man Tuhan. Wakil Dibata e me kap pemerintahta enda. Patuh kita kai si kataken pemerintahta enda. Jaga prokes, protokol kesehatan nina. Sijaga e, sidah buktina asa genduari enda. I ja, i je, ninta nge enda tempa kita mbiar. Ku gereja tempa kita mbiar, tapi kerja-kerja la kita mbiar. Gawah-gawah la kita mbiar. Kujah-kuje berkumpul-berkumpul la kita mbiar. Tapi ku gereja kita mbiar. Kekelengen Tuhan, gegehta menghadapi pandemi enda, bencana non alam enda, berserah kepada Tuhan, patuh kepada Tuhan, patuh kepada wakil Tuhan di dunia e me kap pemerintahta enda. Siinget si e. Amin pe perlu ka nge siakui, akibat daripada pandemi enda, melala ka nge kalak si berhasil perekonomianna. Ligat ia arah situasi binaga secara online. E maka melala ka pe igejapkenna selama pandemi enda, semakin terjadi keakraban di tengah-tengah jabu. Melala kal kalak nuri-nuri, kenca situasi pandemi enda, bapa nande enggo rajin ibadah i bas malam hari. Enggo lit saat teduhna sada jabu, anak-anak pe enggo banci ilibatken, bage pe banci ka nina, i bas situasi enda keakraben adi selama enda enggo mulai longgar, erkiteken sibuk bapa, sibuk nande, jarang ketemu. Tapi gundari, bapa pe enggo mulai berdiam diri di rumah. Nande pe enggo berdiam diri di rumah. Jadi melala positifna. Jadi bencana alam ola sinilai dari segi negatif saja. Terkadang dengan bencana alam enda, kita iajari ternyata kita ini tidak ada apa-apanya. Lo kepe lit gegehta kekelengen Tuhan. Adi enggo reh kenca bencana alam e, enggo seri kerinana. Enggo seri kerinana. Dikune paksa Deleng Sinabun meletus, enggo seri kerinana, kalak si baik ras si musil, kalak pentar ras kurang si pentarna, kalak metua ras kalak nguda, seri kerinana enggo radu-radu kiam nadingken teruh deleng. Mbelang jumana ras ngontrak, seri kerinana radu-radu kiam. Diajari kita sama semuanya. I bas situasi pandemi enda, kalak bayak ras kalak musil seri kuburenna adi kena Covid ia. Seri kuburenna. Radu-radu lanai bo lit kerjaken adi merenda banci 3 wari, 2 wari ikerjaken. Banci deba motong lembu sekian ekor, sementara si debanna hanya mungkin pe cipera alu manuk potong ngenca. Tapi gundari enggo seri kerinana. Em kita iajari, bencana ini mengajari kita ternyata seri kita kerina i lebe Tuhan. La lit si mehaga, la lit si medungu, seri kerinana, seri ate Tuhan kelengna. E maka kita belajar merendahkan hati. Belajar kita meteruk rukur, belajar kita bersyukur, belajar menikmati apa yang ada. Sebab si lit gundari e lah nikmati. Si lit gundari kataken bujur, sebab kerinana rehna bas Dibata nari, ras Tuhan ngasup ngaturken kerina alu mehuli. Enda me iakap kami senina ras turang si banci ibagiken kami bahan perpulungen jabu-jabunta bas paksa enda. Tuhan terpuji. E maka sibengketi ku diskusinta, ya. Diskusinta i jenda lit dua. Mungkin kari banci ka pe kita diskusi-diskusi kenca dung. Tapi ban kami piga-piga jenda, si banci ka kari nambahi pengangkanta. Si pemena. Kuga nge pengangkanta adi lit bencana si reh nderpa ku bas kegeluhenta? Kuga nge pengangkanta adi lit bencana si reh nderpa ku bas kegeluhenta? Berarti secara pribadi enda. Secara pribadi bage pe keluarga. Kuga akapndu pengangkanta sedekah enda? Adi reh bencana, bersyukurkah atau jungut-jungut? Adi reh kenca bencana man banta, siakap nge keteludurenta, ntah siakap Tuhan la berpihak man banta? Megati kal dikune reh bencana man banta, lit kalak ngatakenca Dibata la adil. Dibata si sembahna la perkuah, la berpihak man bana. E maka melala kekecewaanna. Nembeh tena ka mon-mon gereja, nembeh tena man sektorna, itehna nge aku enda, lit masalahku gundari, ngenanami bencana aku, nina. Rumahku kena longsor, rumahku terbakar, kedeku masuki maling. Engkai makana gereja la peduli man bangku? Melala kita menuntut. Man gereja, man keluarganta pe kita menuntut, man Tuhan pe kita menuntut. Tapi lit kang kalak la bage. Tupung lit bencana man bana, mis imanina, setiap bencana punya hikmat. Labo bere Dibata pengujin si la ngasup aku mabasa. Deba nggejapkenca, i bas kai pe Dibata erdahin, guna maba kiniulin. E maka reh pe bencana e, ia malah bersyukur. Reh bencana ndai ia bersyukur, sebab arah bencana ndai ia semakin akrab i bas jabu. Semakin sehati. Pernah terjadi wabah, itu pun juga bencana. Wabah pinakit babi. E maka melala nande rajin ku karang babi, asangken natap anak-anakna. Tapi kenca lit penakit wabah babi ndai, enggo rumah ia ras kerina man ras bapa ras anak-anak. Enggo meriah ukurna. Jadi kedungna itehna, wabah itu membawa berkat. Sengsara membawa nikmat. E si pertama si banci bahan kami. Si peduaken, kai nge si bahanndu kune reh perbeben bencana alam ku bas kegeluhenndu? Tentuna bali ras si ndai. Dikune siakap bencana e maba pergumulen si mberat rehna i bas Dibata nari, banci saja deba enggo kendor imanna, enggo mundur pengarapenna man Dibata. Banci si e terjadi. Tapi man kalak si ernalem man Dibata, idahna bencana ndai adalah jalan Tuhan untuk menegor, jalan Tuhan guna memperbaiki, jalan Dibata guna banci erbahanca terjadi keluarga semakin akrab. Ia justru semakin berseru kepada Tuhan. "Kai sura-surandu e, Tuhan?" nina. "Kai rencanandu e, Tuhan?" Berseru lalap ia man Tuhan. Amin pe makin galang bencana ndai, makin kuat seruanna kepada Tuhan. Makin rindu ia. Bagi kataken arah Pustaka Si Badia, tupung erlebuh kalak si pentang, "Yesus, Anak Daud, mekuah atendu kami." Amin gia ajar-ajar, "Sinikken, ola gejek," nina. Ergangna bana sorana, "Yesus, Anak Daud, mekuah atendu aku." Bagem kepeken kita, dikune lit pergumulenta, makin tetaplah intens. Makin berseru kepada Tuhan. Sebab Ia angkaina kita kerina. Enda me akap kami, si banci bagiken kami i bas paksa berngi enda. Mari, siujungi ras kita rende, sibereken persembahenta, 260, 1 ras 5. Ras kita ertoto, ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa i bas gelar Jesus Kristus, ngataken bujur kami bandu, o Tuhan, i bas kuasandu, i bas keleng atendu enggo banci idungi kami perpulungen jabu-jabu kami. Ajari kami ngidah belinna kerna keleng atendu i bas setiap peristiwa si alami kami, terkhusus bencana alam enda ras bencana non alam. Idah kami je bentuk keleng atendu, penyertaenndu, janjindu, maka labo kepeken kami itadingkenndu i bas kebiaren kami. E maka sampati kami ngalaken kiniseran e, sampati kami ngalaken bencana e, gelah kai pe terjadi ieteh kami, Kam ngenca penalemen si tuhu-tuhu. O Bapa, ertoto pe kami, man kekelengen kami si paksana berjuang ndalanken keadilen perdamaian, bage pe njaga hubungen kerina tinepa Dibata, e pe dem pengarapen kami Kam si nampatisa, gelah i bas perjuangenna guna mpesikap tinepaNdu enda, tetap idahna maka labo sia-sia. Sebab atena Bapa guna kesinambungen alam enda mehuli, berjuang ia guna kiniulin, Kamlah tetap si mereken keriahen man bana guna ndalankenca. Bage pe bas paksa enda itotoken kami kerna persembahen si ipeseh kami, pasu-pasu, o Bapa, gelah erguna nandangi pelayanan diakoni, subuk i tengah-tengah runggun kami klasis bage pe sesinodal. Yakin kami, Tuhan, gia kitik beliganna, tapi adi Kam masu-masusa, erguna nandangi dahin gerejaNdu. La kami kekurangen, ersemulih kap Kam alu simpar, iberekenNdu rejeki arah pendahin kami, malem ate kami, mehaga Kam bas kegeluhen kami. O Bapa, i bas paksa enda pe itotoken kami kerina ngawan ni perpulungenNdu, si ikut muat bagin i bas paksa kami ngelakoken perpulungen enda pe. Kam pe si masu-masu ia, si mereken keriahen kemalemen ate rehna i bas Kam nari, dingen mereken kejuah-juahen ndalani wari-warina. Kekelengen kami si paksana gundari ras sakit, subuk sakit menahun, bage pe Bapa si paksana opname berobat jalan, terkhusus pe kekelengen kami si terpapar pinakit COVID-19 enda, si paksana gundari isolasi mandiri, bage pe ntah i rumah sakit, o Tuhan, Kam menghibur menguatken ia. Megegeh paguh ia ngaloken kejadin enda, tetap igejapkenna keleng ate Dibata langa pernah keri. Bage pengarapen kami, kerina anak-anakNdu para medis si menangani kekelengen kami enda pe, iberekenNdu kejuah-juahen kesehaten man bana ras seisi jabuna. Bujur Bapa, itotoken kami gereja kami GBKP enda, tanggal 15 seh 18 April enda ilakoken me sidang sinode. Amin gia secara virtual, bahanlah maka kerina kami ertutus ate guna ngikutisa. Kamlah terpuji arah dahin enda. Bage pengarapen kami, bage pe totoken kami klasis kami, klasis Kabanjahe, terkhusus pe runggun GBKP Kabanjahe Kota. Tuhan memberkati gereja kami, perpulungenNdu kerina ras rayanNdu. Ajari kami ersembah man baNdu, ras ngasup kami mpehagaken Kam. Tetap totoken kami, kekelengen kami, tim IT kami, operator kami, pasu-pasu Tuhan. I bas kelatihenna, i bas kerina kegiatenna, tetap Kam si numpak-numpak ersemulih Kam man bana, sangap ia i bas keluargana. Tuhan terpuji. Bage pe pemusik ras song leader kami, iendesken kami ku bas tanNdu. Bujur Bapa, enda me kami, man baNdu kal kami ertoto ersembah, i bas gelar Tuhan Yesus Kristus kami enggo ertoto, siumputi sibelasken dage pertoton Tuhan. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si enda, alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bujur senina ras turang, enggo dung kita ngelakoken perpulungen jabu-jabu berngi enda, tetap semangat kita ndalani wari-warinta, ngasup kita bersyukur i bas kerina situasinta, Tuhan Yesus terpuji i bas kegeluhenta. Syalom man banta kerina.